Oke, masih bersama ARF Fotografi. Kita ada unboxing lensa dari Shopee. Asal dari Sumbar, masih segel ya, belum ada dibuka. Masih segel semua. Belum ada dibuka ya, kita unboxing, kita coba apakah berminus atau tidak. Oke. Ini lensa kitnya 1, 2, ini lensa fix 3 lensa. Kok diminyai sih biar kulet ya. Ini ada aja nih pedagangnya nih. Kita coba yang lensa fixnya. Oh, ternyata nih, aduh, ini sangat mengecewakan sekali nih, ada yang patah di dalamnya. Tapi apakah fungsinya berfungsi? Mari kita coba. Aduh. Oke. Kita coba pengetesannya. AF udah hidup ya. Oh, ternyata minus. AF tidak bergerak. Lensa AF mati ya. Nih posisi udah one shot. Lensa tidak bergerak. Nih. Nah, katanya tadi AF-nya hidup, nih mati AF-nya. Ini kita retro ya. Oke. Ini mati AF-nya. Nggak bisa nih. Ini AF mati dan error 01. AF mati dan error 01. Ini lensa sama saja tidak bisa dipakai. Kenapa dijual, katanya tadi bagus. Nih. Oke. Yang satu minus. Lensanya rusak. Katanya tadi nggak ada minus, nih lensanya rusak. Ini udah lepas nih keluar nih. Ini udah keterlaluan banget ya orangnya nipu ya. Nih ya. Lensa bosok dijual dengan keadaan rusak seperti ini ya. Oke. Kita tes lensa yang kedua.
Lensa yang kedua juga AF-nya tidak berfungsi. Ini jualan apa cuman bang? Main-main ya. Ini lensa-lensa apa? Lensa-lensa apa nih? Nggak berfungsi, nggak jalan ininya. Autofokusnya nggak jalan ya. Tombol udah hidup nih. Udah ya, udah hidup. Ini nggak jalan juga. AF rusak ya. Dua lensa. AF rusak. Lensa yang ketiga. Kita coba. Oh, mantap, lensa busuk semua dijual dengan harga 700.000. Oke, kita retur. Kita retur ya. Lensa sama sekali nggak ada yang bisa dipakai ketiganya. Katanya tadi bagus. Oke, kita retur. Unboxing selesai. Error 01, AF hidup tapi error 01. Ini asli patah, nggak bisa diapa-apain, nggak bisa dipakai. Error 01 dan nggak bisa dipakai. Dan yang ini AF rusak. Kita retur ya, Shopee. Unboxing selesai.